see on selline Eesti tantsufestivali reliikvia . Suur ja värviline tantsupidu . Seal esineb väga palju ägedaid gruppe . Lahedad kostüümid . Kas sa ootad koolitantsu ? jaa ! Koolitantsul käinud juhendajana aastast 2000-2001. Ma ei ole kunagi mõelnud, et ma tahaks olla koolitantsu peakorraldaja. See oli küll juhus. Tagantjärgi vaadates läks kõik nii õigesti ja nii hästi. Ma täna olen väga rahul sellega. Kui ma olin väike pois, kantsin nokamütse ja kõik suured laiad püksid. Me olime esimesed, kes hakkasid tänavatantsuga tegelema. No mitte päris esimesed, vaid ühed nendest, kes hakkasid seda tegema, kui see laine tuli. Siis muidugi koolitants oli see koht, kus seda sai näidata ka teistele. Selle ajal oli koolitants just kogumas tuure ja meie tegelesime agaralt rühmvõimlemisega, aga tundsime, et me tahaks midagi sellist särtsakamat ja showlikumat teha. Ja siis kuidagi avastasime selle kuulutuse ja selle võistluse ja siis otsustasime proovida. Koolitantsu juurde tõi mind minu tantsuõpetaja Anastasia. Olin umbes viiendas kui kuuendas klassis. Siis ma olin õhtujuht ja mingi hetk ma olin ka žuriis. Ma töötasin Lotemaal näitlejana ja koolitantsuga tegime koostööd. Siia ma kuidagi sattusin ja siia ma ka jäin. Ma olen pigem osalenud nagu loojana ja pigem ma arvan ikkagi laste pärast ja selle kogemuse pärast, mida nagu neile edasi anda. See lavaline olemine ja kogu see suur festivali võibolla tunnetus. Täna ma võin ka niimoodi öelda, et koolitants on just kui Eesti meistrivõistlused vabariigis, aga ma ei sätiks sellele nii rangeid piire. See on väga erinev teistest tantsuvõistlustest, sest et väga paljud tantsuvõistlused tänapäeval ei ole enam laval. Kõik möllavad oma ideedega ja toovad nad lavale ja kui seda kõrvalt vaadata, siis inspiratsiooni tulv on garanteeritud, ma arvan. Mulle kõige rohkem meeldib see, kui ma näen, et laval toimub tuline esinemine. Ehk siis, kui jagavad oma energiat tervele saalile. Ma ei pea olema žuriis, ma võin lihtsalt nagu mööda kõndida ja lihtsalt näen, et laval tuleb midagi sellist, no, et see on siiras, et see on võimas. Kõik see maailma info, kuhu see kogemus tuleb meile uksest aknast sisse ja lapsed võtavad selle uskumatult kiiresti vastu. Me rajame alust tantsukunstile tulevikus. Mis teile koolitantsu juures meeldib? Tantsida. Ja vaadata teiste huvitavaid tantse. Kui hakati tulemusi teatama ja siis mingil hetkel öeldi, et me saime põhimõtteliselt teise koha või et me nagu napilt kaotasime, siis ei olnud üldse mingisugune kaotusvalu, vaid täiesti, et kuidas see on võimalik, et me oleks peaaegu võitnud. Et see tunne oli hästi suur ja rõõmus. Pakin asju, mõtlen, ei no rahvas, mis toimus, lähme koju, midagi ei toimu. Öeldakse, et me võitsime, et ma näed hästi, ma näed uumoritoon. See on päriselt. Ja siis ükskord, kui me võitsime koolitantsu, saime laureaadiks, siis selle tähistamiseks ma tegin endale kõrvaaugu. Mul on kõige eredam mälestus siis, kui ma ise olin tantsija. Et siis, kui need üritused toimusid kuskil Pärnus või Tartus ja sa said ise noore tantsijana kõiki nende võõraste tantsijatega, mida sa mitte kunagi ei teadnud, koos jammida kuskil koolitantsu äftekal. Eks sellised naljakad asju on ikka kaadri taga juhtunud, aga üks selline vaevarikkaim kogemus oli see, kuidas eelvoor oli kunagi hästi palju
hästi pikad nädalad, siis läks juba segi, kus oled kogu aeg asjad kokku, asjad lahku jälle, asjad kokku. See on selline pooletustunnine vaev, kunagi panime ühes kohas asjad, kõik pakkisin meilust ära. Meeskonnaliige küsis, kus järgmine kord on, võtan märkmiku välja, vaatan. Aha, õhtul, siin samas. Surprise! Ma mäletan seda õhinat, kuidas me vaatasime teisi, elasime kaasa ja muidugi õhtujuhti Marek Sadamat, kes alati kaasas publikut sellelesse etendusse. Kõik need assistentid, kes mul on laad, aga sellel aastal olnud, on täiesti nagu maailmaklassist. Koolitantsul on kõige lahedam meeskond üldse ja kõik see seltskond, kõik on nii hea tahtlikud ja siuks hästi sõbralikud ja hästi tore on. Kas muusika või tants enne? Muusika enne! Näiteks, üks kord nad tantsid mulle seda koolitantsu logo oli selline ka suur täht. Ja siis kõik mu sõbrad küsisid, miks sul on Keskerakonna T-särk on seljas. Ja siis ma pidin kogu aeg nendele seletama, et see on tegelikult koolitants. Tänu sellele koolitantsu said teada palju rohkem inimesi tegelikult nendest, kes võib-olla sellest ei tea mitte midagi. Kui koolitants oleks tunne, siis seal poleks ühte tunnet, saaks midagi hästi suurt. Positiivne ärevus. Melulik. Põnev. Puhas nauding. Ma arvan, et kui koolitants oleks inimene, siis ta oleks hästi selline, mis võtaks kõiki vastu, kõik mükkane sa oled. Hästi sõbralik ja toetav. Ta on tõesti nagu... See ei ole koht, kus sa lähed mingi hirmuga, et midagi võiks juhtuda. See on pigem selline, kus sa saadki minna eksperimenteerida ja katsetada, et keegi ei vaata su peale nagu viltu. Minu arust on see ainust tantsufestival, kus saab tagasi side. Nagu... Ja et sa ei ole seal nagu võistamise pärast, vaid see on pigem nagu siuke loomingu jagamine. Tagaside, mida sa saad, see on alati selline, mis järgmiseks korraks viib sind kuskile edasi. Koolitantsu kompani tuli koolitantsule, nagu ikka kõik head ja suured asjad juhtuvad, natuke juhuslikult ja natuke seetõttu, et meil on ka väga palju ägedaid noori tantsijad, kes vajaks seda ergutust, uusi kolleege, et saaks nendega koos töötada. Kogu oli väga seiklusrikas teha 21 etendust, see tunne laval olles, kui kõik on juba nii viimseni su kehas sees ja sa tantsidki ainult oma emotsioone. Koolitants on toonud minu elus ja seda, et mul on hästi palju sõpru igal pool Eestis. See on toonud minu elu hästi palju rõõmu ja hästi palju tantsurõõmu ja õpetajana võimalus oma loomingut rakendada. Kõige rohkem eneseületusi. Ja kindlasti nagu motivatsiooni tuua lavale igakord midagi uut. Ja minu arust on oluline, et kõik saaksid koolitantsul kunagi oma elus ära käia. Tantsimine on see, mis teeb inimese ikkagi targemaks. Teeb inimese teismiselt avaramaks, sellepärast, et tants ei ole... Vähemalt see koolitantsufestival veenab mind aasta-aastalt selles, et tants ei ole mitte väline liigutuste sooritamine, vaid tants on pigem oma enese sisemaailma avardamine seda võrd, et keegi teine sellesse ka sisse vahub. See atmosfäär, kuidas inimesed kaasa elasid ja selle hästi nagu hästi meelde jääva. Kui inimese elus ei ole tantsu, siis ta ei pane tähele, et tema elus ei ole tantsu. Aga kui tema elus on see tantsu puudutus ära olnud ja siis see tants kaob tema elust, seda hetke paneb ta küll tähele. Kakskümmendiis on minust vanem, nii et ma ütleks, et mitte vana, aga piisav eeskuju. Koolitants on igavesti noor, sellepärast, et laval käivad noored inimesed, need lapsed, nad kogu aeg mõtlevad midagi uud. Ehk siis see ei vanene mitte kunagi.
Aitäh tantsuõpetajad, kes te 25 aastat olete oma tantsudega koolitantsul käinud ja usute, et see pakub midagi teile, teie noortele ja lastevanematele. Aitäh 10 000 tantsijad, kes te 25 aasta jooksul olete koolitantsul osalenud. Aitäh lapsevanemad, kes te kunagi koolitantsult alustasite ise tantsides ja nüüd toote oma mudilased koolitantsule. Aitäh meeskonnaliikmed, žüriiliikmed, õhtujuhid, väljamõtlejad, eestvedajad ja peakorraldajad, kes te koolitantsutõttu olete veetnud ööpäevade kaupa kuude viisi oma elust, magamata öid ja päevi, et koolitants jõuaks inimesteni. Koolitants!